Hello sopite, tuni hin eimite lah a mi kidang tah le mi hat tah, anop le thilha kisuh thei Pu Vungjavung Kipgen hinkho thusim hi ana ngailhau hite. Pu Kamjathang Kipgen le Pi Lamphal Neisel achapa lhun lah a alenpen Pu Vungjavung Kipgen hi Vungkang jong ana kitin, chule Pakang jong ana kitin. Ama hi 28 April 1873 kumin Songjang kholen Phailenjang muna ana pengin ahi. Ama hin sopi pasal thum le numei khat ana neiyin ahi. Pu Vungjavung Kipgen hi themjilna lama William Pettigrew School a Prathom Sreni kiti class 4 chan pass ana hin ahi. Government thupeh dungjuiyin 5 date May 1917 hin Imphal khopi a konin mi 1000 Staben le Kolsap te lamkaina in Dimapur lam jonin ache tauvin ahi. Jet le vei a akinga kimnan Karong North District muna lhakhat achamun, hiche acham sung chun Sapten golse ana bolpeh uvin ahi. Hiche golse item ho chu nga ahin, khatna kungkal, nina lhai, thumna kibut, lina lhaichop, ngana songse abolun. Songse hi meter 618 ahin, kungkal hi ahile feet 7 le inch 8 akalin, long jump a feet 25 ahi kit in, kilhai tetna hin Karong a pat a Khongnem gei chu mile 6 ahin, ahung kile lang pumin mile 12 ahi. Sports item nga cheh ahin, aman abonchan akilah in ahi. Tun akholjinna thusim ana ngai pan tau hite. Tarik 6 July nin Karong a konin kakipatdoh un, Dimapur lam jonin kacheuvin, inspection bungalow a kageh peh un ahi. Dimapur kalhun un rail lah a katouvun, Bombay khopi lam jonin kache tauve. Rail station jouse a chun mipi asang ajan rumal akichoiyin, bye bye tin eina jap mun ahile, keiho jong kaponsan u samul pon chu kaladoh un, bye bye bolna a chun kaga man u le kalhaso uvin, mitphet kah louvin kave mang jel tauvin ahi. Chuti chun sun le jan kanin kakitol un, jan 9 le ni 9 a chun Bombay khopi kaga lhung tauvin ahi. Meikhu kong dan 7 sung khat a eipuilut un, kong sunga chun ni 7 kani chong un, ani 9 chan in kakipatdoh un, Europe lam gam jonin kache tauve. Sun 7 le jan 7 alhin a, jan kimin twipi kinong lai chu kaga phauvin ahile, katounau kong chu asuh atungin aleh leh leh jeng tan ahile, keiho jong lungdon tah in kaum tauvin ahi. Jan kim tah in kaumnau dan sung chu twilhang lentah khat ahung lenglut in, kaumnau dan sung aning lang khat na chun eise vum thethu jeng uvin ahi. Chuphat chun kong miho chun twi chu ahung lhakang un ahile, kahingdoh hamham un ahi. Twi ahung lenglut lah chun Tangkhul hon ngaleng thei ho khat ana man kigo tauve. Chuti chun twi kinong jeh a gentheina tamtah akitoh tah jeh chun, Simol haosapan in a kona ahin kipoh aboitong songkhol le asatel del chu ana kikop in, meikhu kong khom khat chu ana kituh in, lungnoi tah in ana dingin ahi. Kei jong chutia kagenthei behseh phat un, meikhu kong chung langa kaga kaldoh in ahile, Sapte chun la nomtah in cha le changlhah ana me uvin ahile, kei jong kalung ahang tan in, kamai chu danglam tah in kasemin, chomkhat kaven, kahung lhailhah le kanunga chun ahung kikaisuh jeng jung jeng uvin ahi. Ahinla kalunghan jeh chun kakiseidoh da beh jengin ahile, akijot to kit tauvin ahi. Chujou ni phabep jouvin kache kit in, kabol masat sanga khoh jo cheh chun kaga bol kit in ahile, angai ngai jin eihin dalsuh kit un. Hiche ni vang chun koi hijongleu chun kisei tei jun, lunghang pouvinge, kamu nom u ahi, ati phat un, kakiseidoh le chungdan langa eipuitoh uvun, cha le changlhah eineh vahsetsah un. Johnny, lungset tah in khatvei tho kit teitei jin tin, eijol jol phat chu chun, kaga tho le aphulah lah jeng un ahile, hiche jou chun cha le changlhah eineh piuvin ahile, chuphat chun ken jong thu phabep kadongin, keiho twipi kinong jeh in lungling lau tah in kaum uvin, iba iti diu hitam katile, kong lamkaipu chun, olmo hih un, thilsoh kidang mong monga aum le kong hi thih hattah a aset louna dinga kitudetsah a kivesui jing ahinai. Naloiho koma seijin lang lungmong tah in um uvin eitiuvin ahi. Phat chomkhat jouvin Tangkhul hon Manipur langa kona ngathu ahin kipoh u chu malchame a ahin kikoi uleh, nidan khat sungin mi 50 jen chu cholera natna in ahung thi tauvin ahileh, kongmi ho chun thihpheng lam khat le tong khat a sao chunga athi ho chu alupsah un, bora sunga chun akhum un, twikhanglen a chun aga lelhah un ahileh, ngalen ho chu ahung neuvin, vohpi in bumal aneh bep bep in aneuvin ahi. Hitia kong sunga dammona aum jeh chun, kongmi ho chun ponlapsan atahdoh uvin, kache uleh Saifra Larka atiuva chun, eijah nom tapouvin, chu muna chun ni sagi kani chong un, chuin Rome khopi phah masangin kei chu khohelouvin kana umin, kana mildel tai. Hijeh chun Rome khopi a hospital a chun ka u te hon eina thahlut un, eina dalha tauve. Rome khopi a hin lhakhat val jen ka umin, hiche khopi sunga ka um pet hin bioscope, cinema pao theilou ho jong eivetsah jiuve. Vanleng practice bol ho jong eivetsah jiuvin, vanleng practice bol ho jong chu Manipur gama Meitei chapang hon Telenga alha jiu chu kahisah e. Ahinla asunga kona mihem ahung vahdoh sausau phat chun, Malaysia ipu ipa teuvin tongkham lhanei atiu chu hiche khu hinte tin kahin geldoh in ahi. Kahung damdoh jou phat in, kaloi ho toh chun toh ding tham ding um ho chu nitin in katong un, nikhat hi apple lei khat hi eisuhthengsah uvin ahileh, eichingpau koma chun officer khat inspection in ahungin, akihoulim pet lhon chun khatpa chun apple khat chu aga loulhan, avelin akihom lhonin ane lhonin ahileh, ken jong amani kikhen jou phat in kaloi ho khat chu kaga kouvin ahileh, ipi ham ahin tin ken jong, ken thil khat kahe katileh ipi ham atin. Ken jong hiche a chun, hiche theikhu galouvin katileh ipi ding nati ham atin ken jong, galou popo tango, ken kahetna chu o katileh, agalouvin, eihin beh phat in ken jong kavelin, kaga neh jeng leh, aman jong aneh phat in, he kati atui tave atin, kaloi ho jouse chu kaseipeh lhon leh, jong ho loulut bangin, aloh soh leuvin kaneuvin, kaneh khopset phat un, kakise tonan kanei kit un ahileh, eivesui pau chu ahung lhun phat in, vo katei, iti hibang lomlom a um nahiu ham, hiche apple hi chang khat a cheng 5 man ahilam nahet lou u ham eiti tauvin ahi. Niseh a katoh u chu ahileh, rail gari ahung tengleh athi ho lhana phu dinga kisem, cross vum thethu a kise jeng ahin, hiche ho chu kahengdoh jiuvin chuleh, top, meichang, ration, galvon chuleh adang dang ho gei jong kaheng jiuvin ahi. Nikhat hi German te jet fighter khat in kalah uva chun bomb ahin lhah in ahileh, cross kikoina vum thethu chunglai tah chun ahung chun ahileh, British Army ho jouse opsoh kei tauvin, kei le kaloipa chu bomb ahin se kit uleh, hoidohna ding kati lhonin, in holin kalhai lele lhonin ahi. Chule jan khat hi light down ahin, koiman cigarette jong achep theilou ahin, kei chun puton khat kakivah in, chithi kasut le Army Lieutenant duty pa chun eihung mutan, thipbeh in kathaomei chu amut mit in eidalhan ahile, kei jong kalung ahangin acheidoh phat in kavah kit in kasut phat kit le, ahung kit in amut mit kit in achoimang tan. Ahinla kei kalunghan vang chun hitobanga chu British Army hon abol khah uleh paolou hela lha 6 jen jail a um jeng ahi. Rail gari ni thum kalhai nauva chun mi ana thisa ho lhan jengseh kapal un, kum 3 lhingset chu hiti chun kakimangchauvin, kahung diu anai phat in England lengpan King George V koma kacheuvin Buckingham Palace a chun katouvun ahile, lengpa chu balloon a ahung kumlhan, keiho koma chun, nalung u hel tam eitiuvin. Keihon jong, henge, kaumnau jong asot tan, kalung u jong ahel tai katiuvin ahi. Hiphat chun lengpa in jong, olmo hih uvin, nache vah diu ahitai, ngailut umtah naji nachau nahin dalhah uva, England gam ngailutna jal a napannau jouse England in suhmil mo a lekhabu a kajih lut tai. nabonchauva hiche hi namu theina diu ahi atin, hiche ho hi ahin seilhan ahi. Nachennau gamsung potpoh napoh lou diu, house tax napeh lou diu, meithal license namu thei diu, chief right namu thei diu ahi ti ho hi ana hin ahi. Chule Governor pu jong chun kipa thu le lhahna thu aseijin, keiman phat jouse a kana lunggimpi jing pen chu seithei louvin, nalah uva bomb khat toh hung chukha dem ti hi lunggimna lentah le lungsunga pohgih lentah um jinga ana hi in, tua damsel a ina najot thei diu hi kipa um lheh e tin vailhahna thu jong aseije. In langa kahung uvin, konglen hoa kahung un ahi. German te jet fighter khat ahung lengin bomb ahin sep khum kit le kong chu alhalut tei dingin aum tan ahi. Hiche phat chun anaiya konglen ni ahung naito lhonin, keiho touna kong chu alhahlut louna dingin alangto a achepto lhonin, asunga mihem jouse chu kong khat a chun kalut un. Hitichun mi jouse chu kong khat a chun kalut chai kei phat un, kong teni jong chun alha lhon le kong chu alhalut tan ahi. Hichun vanleng khat ahung lengin, naphat phat nauvem, itoh nabah nauvem ahung tin, aphanai ati phat un eidalha tauve. In kalhun lhunin, kaloiho sumsan sangin, keiya chu atumbeh in atamsah jep uve ti kamudoh in ahi. Tuhin Pu Vungjavung Vungkang thilha kisona thusim chomcha ana ngaikhom taute. Sapte khanglai a chun Tousem Tamenglong District langa khun in sim dingin ana sol un ahile, hiche gamlang khun koima ana che thei ji lou ahin, ama hin ahet lou ahi. Hiche langa ache ji ho hi agam mi ho khun koi hile ana tha jing u ahi. Hijeh chun ama hi ana sol un ahile ana che tai. Kholai lungtah chun amu phat un ahung kikhom un tha ding ahin go tauvin ahile, ama chun ahin het phat in alah tah uva chun alim chu ahin khel in, van langa kona mu khah lou hel ganhing khat bangin aum tan ahile, pasal chu jat chu ajam mang hel gam tan ahile, ama jong chun in khat in aga lut in, tunia nang u ina kalhun ding ahi atin ahile, a in neipa jong chun kipah tah in asangin same ahonpeh in, nilhah in heicha khat akinol him tet in, ama chun guhthima achin lhih le anol jou phat in alulhun a akikoi jin ahile, Pu Vungkang jong chun alungthim a chun akiging tai. A in neipu akigin jingin, Pu Vungkang lupna dinga chun thonglai a pon aphapeh in, alukham a dingin thingtum khat abolpeh in ahile, mingol lungthim bol chu ama sanga chingjopa chun amu kiu kiu jengin ahinlah, khatpa jong lunglut tah in abol e. Pu Vungkang hi akimut lhemsah in, agahna ahaijin, chomkhat jouvin athouvin, phuipi asilpeh u chu ama lup tabang bangin asemin, kangchan polanga aumin avet le, a in neipa chu ahung thoudoh in, a-eusan in, atuh jeng le thingtum akoi chu apoh khuh jengin, thitante tia agah vet le, akeuseh in ahi phat in, kho ahin samin ahile, pasal jousen meisel ahin kidet un, amaho in chu ahin del tauvin ahile, aman jong kho chu adalhah nom lou jeh chun, lam thom laitah chun ana dingin, mihem mu khah lou hi limin ana umin ahile, atoh khah khah chu a-eh che leuvin ajam jiuvin, ama jong chun hiche pettah le chun hapen a agah pen ji le, mi that dinga mi chujat hung kikhom ho chu chomlouvin mihem chu athip del jeng tan ahi. Ajingin kholai a chun haosa upa ho koma chun agavah len, tujan a chu ipi kin nanei uva, nachoh lhah jeng u ham atin ahile, khatchan jong adonbut tapouvin ahi. Milong ho kho khat a hin Vungkang in thil kidang abol thei ji atiuvin, ave dinga kahung u hi atiuvin, ju le sa bengin ahin pouvin, akingauvin, insunga chun akihoulim un, ol ol in ama chun, hoiya kei chu tipi a chu kaum thei ding ham atin, khohelou helin aumin, amahon chun ajol jol un ahile, ahetlou kah uvin, alim ahin khelin, inkam chunga konin ahung kijuh lhan, kangchal in hompi bangin ahin ngeh in, asung lang polang achom mat in, akitum a apen jah jah jengin ahile, milong ho chu ajam thei jong um talouvin, iti kimanchah u ham jong ahelouvin, khatcha ahethei seithei um talouvin, athilpoh jouseu chu Chulai a chun alhonal gamun, achah hin poh jong chu achal lih hin, hiche ho jouse jong chu alho lih gamun, aju pohna um ho jong chu alho chip deh gamun. Chomkhat jouvin Pu Vungkang chu ahungin, katei u, i natiu hija ong atin, lungdong tah le khohsahna neitah in ahung seijin ahile, pasal alunglen dom ho khat chun, ipi ham la kahepouvin, henu, eithat gam deh chat uve ahin tin. Keiho jong hi iti kakimanchah u ham jong kahethei tapouve atile, Pu Vungkang jong chun, ahile ama chu nasuhkhah lou u hinam atile, khat ho chun, henge eisukha hih nauve, khatcha jong vang eipet kha hih nauve atiuvin ahile, ama chun, hitobanga hi um jiji a chu kei jong chun, nangho hung pet in, hitobang hi aum khante tia meithal la dinga kagache hi chu u atile, amaho jong chun, nang beh chu ba um le chun phadom nave ata u atiuvin, ama ahi ding lam chu akile kit gei uve jong chun khatchan ahepouvin ahi. Khatvei hi Pu Vungkang hi khola achen ahile, pasal khat insunga achangseh in, itna ngah in, thipbeh in atouvin ahile, ama hin kotpi langa konin, mel kidang tah in agalut in, hu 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 hu, he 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 he, ha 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 ha, agatin ahile, a inneipa chun kotcha langa chun ajamdoh in ahile, ama chu ana um kit in, asei bangbang chun asei kit in ahile, a inneipa chu akap in apeng in, bang mun khat chu haphuhna agaphut le, aluchang sehseh chu adoh in ahile, Pu Vungkang chu ol in agache in, iti nahija, ipi um ham tin, akithopin agakaidoh in, adong in ahile, a inneipa chu ahung doh phat chun, atih leulou jeng in, he u, insunga khu gave temin, gamleng hattah khat kahin, ahin hitobang ganhing melse khu kamu kha hih beh e jenge atin, ahai le lut jeng in ahile, Pu Vungkang chun agaven, imacha khu la umpon atin, chujouvin alim chu itobang ham tin ahile, kasei theipoi, amelse val jenge atin ahi. Ahinla Pu Vungkang chun, kei hi nangho kho a hung kholjin kahin, tuni a bou hi kahung kha ahin, midang kahepon, nangu in a hin lhung tange atile, a inneipa chun, henge tin ama in a chun alhung kit tan ahi. Hello sopite, thusim hichan hi nachai utin, aban le hitobang thusim hi nangai nom be kit le ka channel hi like, share le subscribe nahin bolpeh ding temna kahin neije.